Лаҵара 23 Аԥсны ныҳәоуп, ԥсшьара мшуп. Ари аҽны ҳара даҳгәалаҳаршәоит ҳтәыла аиаша қьырсиан хаҵара алазырҵәаз ацқьа ацҳаражәҳәаҩ Симон Кананит. Есышықәса еиԥш сынтәагьы Афон Ҿыц ақалақь аҿы иара ихьӡала аныҳәара мҩаԥыргоит. Ацқьа ацҳаражәҳәаҩ Симон Кананит Иаса Қьырса 12-ҩык иҵаҩцәа дыруаӡәкын. Симон ихьӡ Кананит ауриа бызшәа аҟынтә иаанагоит адгылаҩ, азықәԥаҩ. Аҳәамҭақәа рыла иара иҵабыргыҵәҟьан ақьырсиан динхаҵара азықәԥаҩ иакәын. Аԥшьаҩыра ишаҳәо ала, Симон Кананит ичараҿоуп Иаса Қьырса раԥхьатәи аџьашьахәы ахьааирԥшыз, аӡы аҩы аналих. Уи збаз Симон Анцәа дазхеиҵоит. Ҿыц аҭаацәара дшалалазгьы аԥсҿыхҩы дишьҭалоит. Аԥсра даиааины Қьырса даныбзаха, ацҳаражәҳәаҩ Симон ажәларқәа ақьырсиан динхаҵара рылаирҵәо далагоит. Анцәа ҳаиҳәо, уҳақәлахьчоит ҳарыцҳашьа, ҳаӷьыччахра, Анцәа, улԥхала. Инагӡаны, ицқьаны, иҭынчны, гәнаҳарадымкәа иахьатәи амш ҳзыҟаларатәы, Анцәа ҳаиҳәо. Актәи ашәышықәсазы Аԥсныҟа иаауеит Анцәа ицҳаражәҳәаҩцәа хҩык: Андреи Аԥхьанаԥхьа, Симон Кананит, Маҭа. Аԥшьа Симон араҟа даанхоит, тәарҭасгьы шьҭихуеит Афон Ҿыц ԥсырӡха азааигәара иҟоу аҳаԥы. Симон Кананит иоуп Аԥсны жәлар аиаша қьырсиан хаҵара рылазырҵәаз. Иара ибзоурала ҳтәылаҿы иаԥыхын амчра бааԥс змаз амарҭаҭратә ҵасқәа. Ақьырсиан динхаҵаҩцәа гәымбыл џьбарала ианрызныҟәоз аамҭазы, Римтәи амарҭаҭыҩцәа аԥшьа Симон гәаҟрала иԥсҭазаара далырхуеит. Аҳәамҭақәа рыла, ақьырсиан динхаҵаҩцәа уи иԥсыбаҩ ԥшааны ԥсырӡха аҿықәаҿы анышә иамардоит. Ашәышықәса рнаҩс дахьамадоу аҭыԥ аҿы иргылахоит ақьырсиан ныха. Есышықәса хыԥхьаӡа рацәала ақьырсиан динхаҵаҩцәа Афон Ҿыц ақалақь аҟны иҟоу ацқьа ааӡаб ду Пантелеимон ихьӡ зху аныха иаҭаауеит. Урҭ ҳазшаз иашьапкуеит, рыуа рҭахы ргәы бзиазарц, русқәа маншәалахарц. Ацқьа Симон Кананит иҳәоит Аԥсны еснагь аҭынчра ыҟазарц. Араҟа аныҳәатә маҵзура мҩаԥигеит Аԥсны иԥшьоу амитрополиа ахантәаҩы архимандрит аб Дараҭ. Ари ҳадгьыл иԥшьоу дгьылуп, избанзар, 12-ҩык рыҟнынтә апостолцәа ҳазҿу, ацҳаражәҳәаҩцәа ҳазҿу ара анышә данамадах, уи даараӡа акраҵанакуеит. Еилышәкаарц даҽакгьы ацсҵоит, ажәытәан убыс еиԥш иҟаз аԥхара ыҟан, иахьа ус ауӡом, аха иаҳҳәап, ахьԥшымра зҭахыз, ахақәиҭра зҭахыз ақьырсиан ныха, убри аиурц, убыс еиԥш аҭагылазаашьа ыҟан, ма цҳаражәҳәаҩык, 12-ҩык рыҟнынтә убри адгьыл ихырҭахыз ахақәиҭра, ахьԥшымра, убри адгьыл аҟны ма ауаза рылеиҳәозар акәын, мамзар ажәабжь бзиа, мамзаргьы анышә дамадазар акәын. Убригьы унардыруеит шаҟа ари ҵакы дуу. Аха иҳхадаӡоу, са сгәаанагарала ихадаӡоу, ари Аԥсны иахылаԥшуа иоуп. Анцәа иҿаԥхьа, ирымарахь, ирыварахь, иаԥхьа игылоу ацқьацәа зқьыла иҟоуп. Қьырсианра шьақәгылоуижьҭеи, усоуми? Аха иааигәа игылоу уи 12-ҩык роуп. Иааигәа игылоу, убарҭ иааигәа игылоу ирылагылоу руаӡәк ҳаԥсадгьыл дамадан. Ус анакәха, иааигәа игылоу ҳҿахәы зҳәо уаҩԥс иоуп. Убри азыҳәан ҳара ҳзыҳәо, убри зегьы Аԥсны азы иҟалартә еиԥш, ҳаԥсадгьыл азы иҟалартә еиԥш, ауаа рзы иҟалартә еиԥш, ҳқьырсиан ныха аиҭашьақәгылара иахьа иаҿу, убри аиҭашьақәыргылароуп изыхҟьо, аимак-аиҿакгьы иҟазаргьы, уи аԥсҭазаароуп, есқьынагь иҟан. Аха убри аиҭашьақәыргылараҿы амҩа ҳазқәынагӡахартә еиԥш, абри ацқьа ацҳаражәҳәаҩ Симон даҳхылаԥшааит, ҳажәлар зегьы дырхылаԥшааит. Ацқьа Симон Кананит ихьӡ ҳаҭырла ирҳәоит иара убасгьы аҭаацәара аԥызҵо илԥха-игәыԥха ахьраҭәеишьо азы. Аныҳәатә маҵзура иалахәыз ауааԥсыра иазгәарҭон ацқьа Симон Кананит игәалашәара дара рзы акыр шаҵанакуа. Иахьатәи амш даара ныҳәа дууп ҳара Аԥсны ҳзынгьы, иахьаблак иара адунеи хынӡанаӡааӡо. Аԥсны еиҳарак ҳзы ныҳәа дууп, избанзар, иара ихаҭа Симон Канатәи ҳара ҳаԥсны дыҟан. Араҟа Аԥсны ақьырсианра рылаирҵәон 2000 шықәса раԥхьа. Ҳара ҳмилаҭ зегьы ирыцныҳәалоит ари амш, ирзеиӷьасшьоит абзиарақәа, ирзеиӷьасшьоит аԥхьаргылан анцәа хаҵара. Қьырса дгылт аԥсцәа рахьтә, аԥсра аԥса дыргылеит, адамра иҭақәазгьы аԥсҭазаара ранашьеит. Ирыдысныҳәалар сҭахуп ҳауаажәлар зегьы-зегьы ацқьа ацҳаражәҳәаҩ Симон Канатәи иахьатәи имш ныҳәа ҳаԥыло абра Афон Ҿыцаҿ. Иреиӷьасшьоит ҳауаажәлар зегьы аҭынчра, агәыбылра, абзиабара, аилкаара. Зегьы ирзеиӷьасшьоит абри аныҳәа дуӡӡа, абзиара, аманшәалара, уаҳа иамбаат абри ҳАԥсны ԥшӡа аибашьра. Аӡәгьы имбаат аибашьра, аӡәгьы изеиӷьасшьом. Абзиарақәа зегьы ирмазаат. Иааиуа асасцәа зегьы арԥылашьа ҳақәшәо, пату рықәҳҵо, ишықәнаго ҳхы мҩаԥаҳго, Анцәа иҳаҭәеишьаз убыс Анцәа аманшәалара ҳаиҭарц Анцәа ду сиҳәоит, иҿаԥхьа схырхуеит, ҳаҭеимҵааит ҳагәынҳарақәа, ҳгаӡара ҳаҭеимҵааит Анцәа ду. Ирыдысныҳәалар сҭахуп сыԥсуа жәлар, амилаҭқәа иҳаланхоз зегьы. Иҟалозар, Анцәа сиҳәоит, иара ииашара шьақәгылааит, аизаразара ҳауаат. Зхала зҽеиҩышо, аҳәынҭқар зышьақәгылом, зхалагьы зҽеиҩышо, аҩнаҭа зышьақәгылом, уи Анцәа иԥҟарақәа роуп, иаҳдыруеит. Абри дырны, иахьа хынхны ҳмеихакәан, ҳаӡәыкны, абри ирзеиӷьасшьар сҭахуп. Иҟалааит агәыцқьара, агәабзиара, аира ҟалааит, азҳара ҟалааит, аизаразара, абзиабабара, абас ҳаӡәыкны ҳаиҟәшара еидикылааит, ҳазшаз абри сиҳәоит. Еиҵыҵааит, иазҳааит Аԥсны жәлар, иԥшьоу Аԥсны, аԥсуаа рыдгьыл. Иаиааиааит аиашара, ақьиара, аламыс, ауаҩра, иаҳхаагахьоу ишьара ааҵәыроу адаҟьақәа, аҭоурыхтә даҟьақәа ҳаныргәылаԥшуа, ҳара иахьа ҳаӡәкны ҳаҟазароуп. Симон Канатәи даҳхылаԥшааит, ицқьоу аԥшьацәа ҳхылаԥшааит. Ацқьа ацҳаражәҳәаҩ Симон Кананит игәалашәара мшы аҳаҭыр азы ажәартә ныҟәара мҩаԥган. Еиҭаҳуҳәоит, Анцәа игәра зго иортодокси ақьырсианцәа зегьы, ҳашьцәа ԥшьицәеи амонах ԥшьицәеи адикәанцәеи амонахцәеи рзы Қьырса ила ҳаиашьара зегьы азы. Иҳақәиҭу ҳарыцҳашьа, иҳақәиҭу ҳарыцҳашьа, иҳақәиҭу ҳарыцҳашьа. Аԥшьаҭыԥ иаҭааз ауааԥсыра инаргеит ачашәқәеи аҩи, аныҳәара мҩаԥызгоз ачыси арыжәтәи рыԥшьеит. Хәчак ԥшьаны урҭ рыла 5000-ҩык зырчаз ҳаҳ ду Иаса Қьырса ҳанцәа иԥшьа ухаҭа арҭ ачашәи аҩи уԥсабара зехьынџьара ахаҵара мшанаҿ изфо цқьатәы, уара Қьырса ҳанцәа зегь зныҳәо ацқьара рызҭо, иузеиҳашьҭуеит ахьӡ-аԥша нацымаӡам иуаби, ицқьаӡоу иқьиоу абзиара ҟазҵо уԥсыцқьа игәыдкыланы, уажәгьы есқьынгьы наӡаӡагьы. Симон Кананит игәалашәара иазкыз амаҵзура иалахәыз ауааԥсыра зегьы ааԥхьара рыман аныҳәа аҳаҭыр аҟынтә ирхиаз аишәахь. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.